Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Каҫал тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Комсомольски салинче садик уҫнинчен пуҫларӗ. Ӑна пӗлтӗр республикӑн тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн хӑпартма тытӑннӑ. Ҫурта хута яма пӗтӗмпе 86 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Халӗ ку ача садне 145 ача ҫӳреме пултарать. Икӗ ҫул ҫурӑри Рамиль Ибрагимовӑн асламӑшӗ садик уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Хӑй педагог пулнӑран шӑпӑрлансем пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӳснине нимӗн те ҫитмест тет вӑл. Икӗ мӑнук та ман кунта ку садике килчӗҫ. Вӗсем ҫуралсанах заявлени ҫырнӑччӗ. Вара ӗнтӗ ҫак садике питӗ хӑвӑрт туса пӗтерчӗҫ. Пирӗн домӗ кунтах ҫурчӗ. Чӳречерен пӑхса ӗнтӗ ҫакна тутарса пӗтертӗмӗр. Садике кайиччен ачасене эпӗ пӑхнӑ. Эп питӗ вӑйлӑ савӑнатӑп халь. Пӑртак мана та отпуска пекки пачӗҫ. Питӗ лайӑх воспитательницӑсем ӗҫлеҫҫӗ кунта, питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн ачасем ҫакӑнта пӗрле ҫӳресе аталанма пултараҫҫӗ, развиваться тӑваҫҫӗ. Ача садӗнче шӑпӑрлансене аталанма, тавра курӑма ӳстерме тем те пур. Музыкӑпа физкультура залӗ, логопед, медицина кабинечӗ, вылямалли пӳлӗм. Урамра ачасем ҫул ҫӳрев правилисемпе лайӑхрах паллашчӑр тесе ятарлӑ лапам уҫнӑ. Калас пулсассӑн, пӑхса тухрӑмӑр, хакларӑмӑр. Кунта паянхи куна ачасем 21-мӗш векра мӗнле ӑслӑ, мӗнле пултаруллӑ ашшӗ-амӑшӗсем, ачисем хӑйсенчен тата лайӑхрах пулччӑр тет, пӗтӗм условисем туса панӑ. Пӗтӗм майсем пур. Воспитательсене те ӗҫе илнӗ конкурс урлӑ. Эпир вӗсемпе калаҫрӑмӑр. Паянхи куна ҫунса тӑраҫ ачасене тӗрӗс-тӗкел ӳстермешкӗн. Паянхи куна Каҫал районӗнчи 60% ача садике ҫӳрет, ыттисем черетре тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ял ӗҫченӗсемпе те тӗл пулчӗ, кӑҫалхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Ҫанталӑк начар тӑнине пӑхмасӑрах Каҫал тӑрӑхӗнчи хресченсем уйсенче тар юхтарса тӑрӑшрӗҫ. Акнӑ тӗш-тырра вырса, лартнӑ ҫӗрулмине пуҫтарса илчӗҫ. Кӗрхисене вӑхӑтрах акса хӑварчӗҫ. Ҫавӑн пекех каҫалсем аш-какай туса илессипе аван ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтарту 10% ытла ӳснӗ. Тӗлпулура Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунисене тав ҫырӑвӗсемпе, Хисеп грамотисемпе чысларӗ. Александр Шамбулин Слава хуҫалӑхра 35 ҫул ытла тракторист пулса вӑй хурать. Ҫӗре юратни, ял пурнӑҫне кӑмӑллани ҫамрӑка тӑван тӑрӑхра юлма хистенӗ. Халӗ вара ялта ҫитӗннӗ ачасем хулана тухса тарни пӑшӑрхантарать механизатора. Трактористсем ҫитмест, шоферсем ҫитмест, тата ытти професси ҫитмест ӗнтӗ. Ҫитмест, ҫав пӑшӑрхантарать мана. Ҫӗрсем выртмасть пурне сухалатпӑр. Акатпӑр, пӗр ҫӗр акманни пармастпӑр. Пирӗн поколенисем кӑна ӗҫлеҫ халӗ. Пирӗн поколенисем ӗҫлеҫ. Ҫамрӑксем ҫирӗмлисем, 25-лисем колхозра ҫук вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ каҫалсене ӗҫлеме ӳркенменнишӗн ырларӗ, малалла та ҫакнашкал хастар пулма чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.